Songon na matua, hata na matua na mandok, tintin na tinopa, golang-golang pangarahutna. Otik so dia, ganti ni i do ma niatik nami. Sai Tuhanta ma mandamai pasu-pasu. Songon hata na matua na mandok, hau simargala-gala ninna panjangkitan ni si Sakeus. Tuhan Debata, sai tongtong ma hita diiring Tuhanta Jesus, huhut ma hita tohu-tohu Tuhan Jesus di lambungna. I ma dohonon nami sian boru. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami da, di hamu pamoruon nami. Pir ma pongki bahu-bahu pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna pamoruon nami. Saluju-luju ma pansalongan. Emma tutu. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami da. Na pinantikhon hujur ma di topi na pinadia. Tusi hamu pamoruon nami mangalap pasahat, tusi ma dapot parsaurian dohot pansalongan. Marangkup do na uli, mardolan galinda. Martampuk bulung marmos. Contoh, tangkas i na purba, tangkas ma. Tangkas ma hita maduma na marhula na mamora. Lam tumangkas ma hita lam na mamora. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Sahat leleng ma hita mangolu jala horas, sahat ma tu panggabean dohot parorot. Horas ma di hamu pamoruon nami, horas ma nang di hami. Hata na matua na mandok, asa doling-doling ni Ajibata ma tu doling-doling ni Palipi. Maminta mamasu ma Amanta Debata di bagasan tingki on. Sude ma hamu dapotan uli. Baen gondangna i, ampeon. Asa balintang ma pagabe tu bontean sitadoan. Arimuna ma gabe molo hamu marsipangaluan. Alani parmusik nami, parmusik ala ma penulis nami, sipakeleng nami. Songon nidok ni natuatua ma sidohonon nami. Lagot na marhalto inna di agatan di robean. Horas ma hamu na manjalo ganti karambau sian hami. Ba, tu hipasna ma hami na mangalean. Emma tutu. Simonang-monang ma. Ah, maningkopi. Asa jumpa songon hata ni na matua na mandok. Asa binanga ni sombing ma dompak tu Tarabunga. Tu sanggar ma amporik, tu lobang ma satua. Pininta ni ulaonta sadari on, gabe ma na niulamuna, sinurpan na pinahanmuna, jumpa na niluluanmuna, jala dapot angka na jinalahanmuna. Emma tutu. Pande nami, asa tinawe tio binatu panuatan, baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu asa. Baen damang, baen. Asa sahat ma songon nidok ni angka situatua. Pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondimu tu joloan ni ari on, pininta ni ulaon ni lae nami on. Luju-luju ma nang di hamu pansamotan. Emma tutu. Monang-monang ma sian hami songon hata ni parbue pir anggoru. Mauliate. Hata ni natuatua na mandok, pir ma pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma saluhut tondi ni pinompar ni amangboru nami on, luju-luju ma nang pansamotan. Emma tutu. Songon i pe amangboru. Na boi tarlean hami, i ma boras pir, dohot eme na marlundu. Hata ni natuatua do na mandok, sititi ma na sompa, golang-golang ma pangarahutna. On sadia pe amangboru, asa roha ni Tuhanta, pagabean parhorasan, sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Songon hata ni natuatua i na mandok, metmet inna bulung i dior, metmetan do bulung i bale-bale. Na tingkos do hata tigor, na tingkosan do sibaen dame. Songon hata ni boras pir nangkin di binoan nami. Asa pir ma inna pongki bahul-bahul inna pansalongan. Asa pir ma tutu tondimuna di pudian ni amangboru on. Tu hamu sude angka pinomparna, angka luju-luju ma di hamu angka dalan ni pansamotan. Emma tutu. Asa niris ma inna timbaho binaen tu salean. Horas ma hamu angka pargellengon nami, angka boru nami na manjalo. Songon i hami hula-hulamuna na mangalean. Emma tutu. Holan on do sidohononku tu angka. Dolok ni Golgata ma panatapan ni si Sakeus. Di hamu sude na tinunggalhon ni angka natuatua on. Dok ni rohamu pasahat hamu ma tu Tuhanta Jesus. Tinahu inna mual tio, binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan.